Fit namhlanje ngiphethe intwana yami la namhlanje sizophikisana ngeBhayibheli yabo namhlanje ufuna ungiprover ukuthi yena phela akasile 2000 elvaros basho njalo ngesindebele yabo namhlanje ufuna ukungiloma yabo itopic ukuthi namhlanje nje sikhuluma ngeBhayibheli yabo lento le manje ufuna ukungiloma ufuna ukungichazela kahle ngeBhayibheli yabo phela since ama 2000 siwazi ukuthi hayi madoda ayabushaya ayakujikjela yabo namhlanje hayi ngithi ngimtutsuta since akhonze ezayo phela sifusikhathi akhonze ezayo manje ngithi hayi ntwana mangifundile iBhayibheli ulazi ukuthi wena ungangibhitha ngayo uphinde ushomayele nje abantu bakhona ukuzwa kahle ukuthi hayi cha ngempela uyashomayela so ngale kuJobe 2 verse 3 yeah lapho uNkulunkulu fika khona ilingo empilweni kaJobe yeah solfunda neganqane qeqeqequ bese sangisamarizela lona esamaraza nguwe phela ungathi samaraza ngisho uJobe uyalingwa futhi ukubekezela kwakhe 3 wayesethi uJehova kuSathani inhliziyo yakho iqaphele ingqeku yami uJobe na ngokuba akakho onjengaye emhlabeni umuntu ongenasiqi nolungileyo omesabe uNkulunkulu obalekela okubi usabambelele ekupheleleni kwakhe noma ungivusela ukumqhitha engenaqala 4 uSathane wamphendula uJehova wathi isikhumba ngesikhumba yebo konke umuntu anako uyakunika ngokuphila kwakhe 5 kepha ake welule isandla sakhe uthinte amathambo akhe nenyama yakhe impela uyakuthula ebusweni bakho maye lezwi liyafundisa bazalwana ukuthi nanoma ungavelelwa ziphi izilingo empilweni yakho ungemasaba uNkulunkulu ngoba yena uyalazi ukhono lakhe nanoma ungavelelwa iziphi izimo empilweni yakho uyathumela uNkulunkulu nanoma ungahlupheka kangakanani uyakuthinta uNkulunkulu kancane ukuze azobona ukuthi umethemba kangakanani noma umthemba kangakanani ngelinye lamalanga sisifanise nendoda eyayimpumputhe eyangaboni emehlweni eyayimeme indodana kaDavide indodana kaDavide ngihawukele ethasememeza ingqeku kwakunabantu eqeleni kwakhe ebebamkhuza bathi musuku memeza uDavide kodwa yena ngokhono lwakhe ngoba wayazi into ayenza waqhubeka wamemeza uDavide wathi indodana kaDavide ngihawukele namhlanje kunezimpi ezovuka empilweni yakho ungazazi ukuthi ezani kodwa wena hlale ebukhoneni bakho nangu Jobe bayamthumela uSathane ukuthi akamthintathinta angamlimaza amathambo kodwa uJobe waphendula wathi uJobe wathi mina ngiyamazi ngimkhonzayo ngiyamazi umhlengi wami uyaphila ngaso sonke isikhathi balamazi ke manje awusemoyeni ngelinye lamalanga uthi nanoma ungavelelwa iziphi izimo empilweni yakho uhlale ebukhoneni bakhe ngoba yena uyayazi into eyenze emzimbeni wakho uyamazi futhi ake uhlale ebukhoneni baJesu ziningi izilingo ezizovela empilweni yakho uthi nanoma ngelinye lamalanga azivukile uhlale ekhoneni lakho uhlale emva komnyango wakho memeze ngoba yena uyamazi umhlengi wakho uyaphila ngaso sonke isikhathi ngiyathanda ukwehla hawu kusiyamnyenza lenzwile ama 2000 manje alazi iBhayibheli bafethi alazi iBhayibheli bafethi hayi lama 2000 lapha siswabona le lapha kubosiphola lapha emakhembini lapha bondunduza lapha kubo Isaac lapha hawu nkosi yami hawu nyanza leyo hawu yahleka inkosi yami hawu nkosi ngifuna la atala ya shangi abana bafethu ne nomuntu phela dala khonze ezayo yabo singahleza sibunye siphinde sibuyele nganene bafethu yabo atala ya angiyo yabo uyashumayela uyashumayela ntana yami so right ntana yami uzwile ne hawu nkosi yami hawu next time so episode yokuqala ke lesizana yes2 asazi sizanani so bafethu angasiphela manje bafethu sazoku sapusha nathi yabo safunda ibola into le sifundisane intanko